Artinya urangnya tugul kuat. Allah Ta'ala mauji nang tadi, dibalas sidin, dibari sidin futuh. Futuh dengan fa. Jangan dengan ba, jangan. Terus sudah ada aja bisi. Futuh artinya terbuka hijab. Nah, nahunya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: وليس من شرط التوكل ترك ذلك، بل هو كصب الماء على النار لإطفائها ودفع ضررها عند وقوعها في البيت. Bukan termasuk syarat tawakal menjauhkan yang demikian itu usaha ikhtiar, seperti ular. Kita bajauh dari ular itu bukan syaratnya tawakal. Paham? Jadi lamun ada sesuatu yang bakal membahayakan kita, kita bajauh dari sesuatu itu termasuk tawakal jua. Karena tawakal itu basarta usaha akhtiar. Ikhtiar itu di anggota luar. Seperti umpamanya ada api, jangan dibiarakan api itu. Walaupun kita tawakal kepada Allah bahwa api itu kada manggusangakan. Tapi apa artinya Tuhan maulahakan banyu? Jadi urang-urang tawakal itu memang urang yang ahli hikmah, urang nang tahu di rahasia. Rahasianya api dipajahi dengan banyu. Rahasianya banyu di antaranya mamajahi api. Ya kan? Nah, jadi urang nang basadia banyu untuk mamajahi api itu bukan urang itu kada tawakal. Bahkan itu nang ngaran tawakal. وليس من التوكل الخروج عن سنة الوكيل أصلا. Dan sama sekali bukan syaratnya tawakal bakaluar maninggalakan daripada sunnah atau perintah daripada wakil, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Catatan bahari, tempo mengaji di Bangil nih. Wakil wa huwa Allahu Ta'ala. Sunnah maknanya suruhan. Kalau api disuruh Tuhan, simbur lawan banyu. Kalau lapar disuruh Tuhan, isii lawan makanan. Kalau haus Tuhan manyuruh, kinumi banyu. Kalau batukan disuruh Tuhan, nginum kicap. Kicap masin gitu. Campuri sedikit limau nipis. Inggih. Nyaman pang liur sedikit dah. Inggih. Kalau kada tapi mau makan, disuruh Tuhan paksa. Mbah. Ya kalau apalagi urang nang baibadat disuruh kalau makan gasan baibadat. Jadi makan tu dipaksaakan. Ujar urang bahari, jangan kada makan jar saban bisukan walau tiga kapal. Tiga kapal bisukan kada gagampangan makan. Ih, sekalinya nasi itu nasi dingin. Imbah itu dikapal-kapal mintu nah lawan tangan. Jadinya halus saja kaya ini nah. Lah, panjangnya nang kaya ini, nah bulatnya nang kaya ini. Nah, lalu disapui lawan minyak goreng. Minyak napa tuh namanya? Mun kulanjar nang bakas manyanga iwak tah. Sapui, gup, taguk sarigi, kinumi banyu. Sakapal sudah makan. Sagigi pulang mintu nah dikapal mintu nah. Sampai tiga kapal, mun sampai 11 kapal, bah, kaya Mike Tyson awak. Artinya bisukan itu parut jangan kosong. Kena panyakitnya tuh mah. Ujar urang wahini mah. Ha? Mah itu barat banar panyakitnya. Dalam Burdah ada dah. Ya kalo, napa jar? Minat tukhami. Ada napa pemulaannya tuh? Sambungannya aja minat tukhami pahabisannya. Jadi bahasa kitanya itu panyakit tukhomah, yaitu panyakit parut puang banar, bahayanya ganal daripada makan banyak. Makan tagancang babahaya jua, tapi lamun puang lalu parut, bahayanya puang lalu ini lebih berat daripada kanyang banar. Lamunnya kanyang banar aja, panyakitnya cuma rancak ka jamban itu banar ai. Lamun nang mah nini, nah, bagisangnya luka di dalam. Nah, tu ucus nitu luka. Lamun sampai mah bleeding bahasa wahininya, itu kaluar darah, wa imma di burit baheran darah, wa imma di muntung muak darah, gara-gara panyakit mah. Jadi parut kita itu jangan puang lalu, mesti ada diisii. Oleh sebab itu, kalau kita puasa, disunatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti Tuhan nang manyunatakan, sebab Nabi itu wahyu. Ya kah? Yaitu kurma pahabisannya, kurma pamulaannya. Kanapa jadi pahabisannya urang basahur tu kurma? Pambukanya urang makan kurma. Kanapa? Karena kurma itu sedang karasnya, sedang lamahnya, dan awit. Jadi, ucus manggiling nitu nah, cucuk lawan ucus tu cucuk. Inya munnya cucuk, ngarannya gin cucuk. Nah, artinya apa kah? Lawan liur pang pulang. Manisnya sedang. Itu jadi kurma ta. Dan memakan kurma itu pulang ada aturannya, ganjil, jangan ganap. Nah, pabilanya ganjil, biar banyak tapi ganjil, maka itu kada menjadi panyakit. Pabilanya banyak pulang, mana ganap, nah, itu babahaya. Sabab itu di situ ada panas dan di situ jua ada gula. Nah, jadi untuk supaya panasnya itu stabil, ujar urang wayah ini, artinya semen spel, artinya sama. Sabab kita ini kan ummatan wasaton. Sebab kita ini khairul umur ausatuha. Kita ini nang diambil saraba sedang. Jadi nang sedang itu adalah ganjil. Sabigi, tiga, lima, tujuh, sembilan. Jadi lamun sudah 10 bigi mamakan, mau tidak mau nambahi pulang sabigi jadi 11. Apalagi kurma itu nang disebut ajwah. Wah, itu bagus lagi nitu. Lihatannya kada menarik, tapi paedah khasiatnya apabila urang nang tamakan racun, Dimakani ajwah, kurma jua. Ngarannya ajwah, hirang kurmanya itu, bulat. Nah, tujuh bigi berturut-turut. Tujuh bigi makan sekali makan, insya Allah di dalam seminggu racun itu hilang lalu di awaknya. Itu ajwah. Apabila urang sudah memakan ajwah tujuh bigi, lalu disuruh urang racun makan, maka racun itu kada berfungsi. Nah, itu balarangnya lalu ajwah wahini harganya. Urang sudah tahu khasiatnya. Nah, dan pulang disunatakan banyunya Zam-Zam. Pulang Zam-Zam lah, jangan Jam-Jam. Zam-Zam. Caranya menginum Zam-Zam pulang, limbah sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Sahirupan, jauhakan cangkirnya, bahinak. Ampih dulu. Itu caranya minum Zam-Zam. Baniat pulang. Pertama, minta ilmu nang manfaat. Ya kan? Nang kadua, minta amal nang diterima. Nang katiga, minta supaya hilang segala penyakit. Atawa niat nang bagus-bagus nang lain pada ngitu. Atawa secara ringkas, sahjaku memakan kurma dan sahjaku meminum Jam-Jam dengan niatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa-napa niat Nabi, aku umpat niatnya itu. Bisa jadi artinya itu, ya, kaumpama urang mencari iwak, ngarannya itu maluntah. Nang dipingkuti itu napa? Pelumpungnya. Jadi iwak tu samunyaan terbuat di dalamnya itu. Nah, itu على ما نوى به السلف الصالح. Atas memakai niat urang-urang nang soleh-soleh, bukan hanya Nabi Muhammad saja. Semuaan urang nang soleh, napa-napa niatnya, على ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي، الفاتحة. Nah, itu. Jadi kita itu melihat cara dan mengambil ijazah dan sanad lawan urang nang tuha-tuha, tuha-tuha nang mangaramat nitu. Itu cara-cara itu diambil dari urang tuha-tuha nang anu, kada lamun minta Al-Fatihah. Kamana maunjuk Fatihahnya itu, kamana, dan cagarnya cagar napa? Jadi ngarannya mun Al-Fatihah, kada baniat ngarannya. Han, munnya kada balajar ini maulah bisa. Kada bisa mun kada ada nang malajari pang. Kada bisa jua. Jadi kita itu nikmatnya luar biasa sama sekali itu. Walhasil ilmu agama ini jauh lebih bagus daripada harta. Itu aja kita sudah yakinakan di hati, ilmu agama lebih bagus dari harta. Bisa sudah. Lamun nang kaya itu di hati, insya Allah, walau susah nang kaya apa hidup, tetap aja kada malapas mangaji, kada malapas. Kalau pang lantaran artinya karitis, lalu ya kada kawa lagi mangaji, kada. Kada, karitis itu kada mahaur. Bah, urang-urang bahari ta nang dimakan gadabung pisang, tapi salanggar di awak, kada basalawar, duduk pulang di muka, ditiupnya tapih oleh angin, kalihatan nang batiga baranak nita. Nah, baju pulang salambar di awak, kadada jua baju kaus di dalam. Kupiah pulang tinggi banar. Sekira lamunnya rigat bawahnya kawa ditatak, jahit pulang. Bagundul pulang. Kenapa? Supaya lambat hanya tumbuh panjang rambutnya. Itu ngarannya menghemat energi. Nah, ya kalau, tapi lamun ampih sekolah kada, habis ai. Dalam keadaan nang kaya itu susahnya hidup pulang, nyata kada dibari paham pulang. Artinya oleh Allah Ta'ala diuji pulang, sabar kah kada kah, lambat hanyar paham. Ayo, katawanya tadudi pada urang, artinya kada mangarti kah? Apabilanya babaris kawa mambaca, munnya kada babaris kada kawa mambaca. Pabila ujian kena, pabilanya bamakna di bawahnya kawa nyambat, munnya kada batulis maknanya kada kawa. Han, tapi inya nang ngaran wal quwwati wat tuguli, artinya urangnya tugul kuat. Allah Ta'ala mauji nang tadi, dibalas sidin, dibari sidin futuh. Futuh dengan fa. Jangan dengan ba, jangan. Itu sudah ada aja bisi. Futuh artinya terbuka hijab. Nah, nahunya paham, sorofnya paham, nya sudah futuh terbuka. Jadi nahu terbuka, sorof tabuka, balaghah tabuka, mantik tabuka, usul fikih tabuka, usul hadis tabuka, ma'ani tabuka, badi tabuka, bayan tabuka, napa lagi? Mahapal tabuka, napa lagi? Hadis paham, Quran kawa maambil istimbat. Nah, sekalinya mencungkung tulisannya pulang, ilmu nitu kada cagar napa-napa jua sama lawan nasi, kecuali dipakai. Nah, lamun sudahnya kupiahnya ada, kupiahnya ada, baju ada, tapih ada, hah? Pendeng ada, hah? Kacamata ada. Napa? Gasan napa? Pakai. Lalu dipakainya. Nah, mamakai ilmu tadi kada kawa bakakarubut lawan diulah. Waktu manuntut ilmu tadi bakarubut. Waktu baamal kada kawa bakarubut lagi. Manyandiri manyarongon. Pahamkah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manyarongon di dalam Goa Hira. Manyarongon sudah. Kita pang sudahkah bisa manyarongon? 40 hari Nabi Muhammad manyarongon, Pak. Nang dimakan sidin roti lawan banyu dingin. Itu aja. Roti karing lawan banyu dingin itu aja. Nah, pagawian sidin baibadat dalam situ. Sudah kada bisi bini, ada Khadijah. Bari mapa, permisi, aku kada kawa mangarubuti ikam dulu nah. Aku haur baibadat lawan Tuhan. Ujar nang bini, lamun pian handak baibadat, ulun imung banar bisi laki nang baibadat. Maulahakan sangu pulang. Itu buktinya, buktinya manulung laki baibadat. Laki nang baibadat ditulungi. Kada lamun laki nang baibadat nini diganggu. Han, jadinya masanya itu ngarannya masa ibadat. Nang tadi masanya ngarannya alim, nang ini masanya abid. Pahamlah? Limbahnya sudah abid nitu, artinya tarikat nih. Kan nang tadi syariat ngarannya ilmu nih. Munnya alim, nah urang nitu teh hanyar syariat tah. Pabilanya abid, tarikat tah. Limbahnya sudah bajalan sampai ka tujuan. Pahamlah? Basampai ka tujuan ngarannya arif. Ya al-arif billah, jar. Sampai ka sudah ka tujuan. Nang dijalanakannya sampai itu tadi, ilmu nang dikajinya tadi. Kada lamun nang sekolah, balawasan sekolah, kada ada balukup-lukup. Atau balukup aja sekolah kada, kada mau. Limbahnya sudah balukup kena hanyar penentuannya paguruan. Ujar paguruan nyawa itu percobaan keluar, hanyar inya keluar. Nah itu. Lamun ujar guru nyawa jangan keluar, tetap kada keluar inya. Nang menentuakan gurunya. Pabilanya keluar jadinya masyhur. Pabilanya kada keluar jadinya mastur. Pabilanya mastur pangkatnya seperti nabi. Pabilanya keluar seperti rasul. Sebab rasul itu menyampaikan ke orang lain. Kalau nabi untuk diri seorang dirinya aja, kada kawa babawaan orang. Itu perbedaan antara rasul dan nabi, ya kalo? Mintu kalo? Lalu guru nitu pulang menyuruhakan nyawa keluar menurut bidangnya. Nang ini bidangnya urangnya ahli akhlak. Nah, disuruh keluar memimpin akhlak. Nah, ini bidangnya urang ini nahu, disuruh keluar melajari nahu. Samunyaan itu nang menunjuknya gurunya, kadada sama sekali kehendak inya. Ada jua nang limbahnya sudah baamal itu keluar disuruh guru minta sedekah. Ada jua, nyawa minta sedekah aja gawian. Kenapa jadi disuruh minta sedekah? Napa sombong banar urang nini? Baik disuruh minta sedekah jadi tahu di diri. Mun urang minta sedekah itu kalau nyawa satunya kau sombong lagi ya, gawian meminta aja. Nah, limbah urang itu sempurnalah, kadada nang sempurnanya. Sebab di dalam ilmu tauhid, sifat sempurna itu milik Allah aja. Nang lainnya makhluk, samunyaan naqais, bersifat kekurangan. Allah bersifat kamalan. Ciri khasnya gading adalah baratak. Lamunnya kada baratak, lain gading. Iya kah? Hah? Iya kalo? Artinya cirinya makhluk, sifatnya kekurangan. Lamunnya kada kekurangan, ngarannya Tuhan. Itu aja. Jadi kita ini harus tahu. Harus tahu nang kita ini saraba kurang. Saraba kurang, ayu ja kaya apa aja kam haratnya di kampung. Suara bagus banar, lagu bagus. Kirim ke Masir, kawa kah baadu? Kada kawa. Parut urang nah saling gonolan, jadi hinak urang panjang. Ucus itu urang nih sorong napa? Nang dimakan urang kambing lawan samin, susu, mapa ja suara urang kasing sarutan, sorong dimakan acan. Katia acan jua, iwak barabuk, intalu, mapa tia. Mapa tia mun intalu bilang saban hari, daiman abada intalu. Nya urang kakurangan samunyaan kita nini. Jadi lamun ulun adalah manyambati pian, ya kah? Ulun pang, pian pang kawa kalo manyambati ulun? Kawa jua pulang. Sabab inya nang ngaran lain Tuhan nini, barataan ada aja bisi napa? Kakurangan. Ya kah? Nah, itu ciri khasnya ta. Kalu ai kena mbah sudah ilmu cukup, amal ibadat cukup, lalu rasa jadi Tuhan. Nah, ini kan bahaya banar ini nih. Iya nang ngaran hati-hati, jangan sampai tertipu perdaya lawan hantu. Ya kalo? Nah, seperti tertipunya Fir'aun mengaku unda Tuhan gara-gara kada bisa garing. Namun nang kada sing rantian garing ini macam apa handak mengaku jadi Tuhan? Talismaan balum baik, batukan nang datang. Balum batukan balum baik, corek pulang keluar. Corek balum baik, mata pulang batahian. Han, mata balum baik batahian, kuku pulang. Napa? Napa ngarannya ini? Kesalayaan, babau jua kuku pulang. Katiak pang sudahnya, kantut pang, bah, nomor satu. Rasa hebat sudah lah. Tang di mana? Ayo. Jadi presiden kah, tetap ada kekurangannya. Apalagi jadi RT aja. Pabila kita maingatakan kekurangan kita, maka kita tu bersifat tawaduk. Nah, itu. Mun handak tawaduk, ingatakan kekurangan kita. Tawaduk mau tak. Maka ingatan ini aja apabila ke mana inya ingat, munnya ingat kan kekurangan inya, mau tawaduk tak. Marajin kada tapi ingat pang nita. Sebab urang tawaduk ni randah, urangnya indah randah, urangnya handak cagat. Nang dilajari Tuhan tu urang tawaduk jua. Nya mau pang urang takabur dilajari Tuhan. Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Ya kalo? Ya kalo? Nah, kada mau Tuhan malajari. Al ilmu harbun lil fata muta'ali kasairi harbun lil makanil ali. Ujarnya tukang kasidah. Ilmu kada mau masuk di hati nang sombong, sabagaimana banyu kada mau naik ke atas gunung. Ya kalo? Gugur banyu hujan ka gunung nitu, kena lurungnya aja. Kadanya maisap pang lawan banyu, kena gunung, gunung tu kalurungannya aja. Nang bujur-bujur manampung lawan banyu adalah wadah nang paling randah. Di mana nang paling randah, di situ batuyuk banyu. Dunia ni nang paling randah adalah pas bangunan Baitullah. Bangunan Baitullah itu nang paling randah daripada seluruh dunia. Di situ Tuhan mambina akan Baitullah. Oleh sebab inya itu andaknya di tampat nang paling randah, maka didatangi oleh urang seluruh penjuru, min fajjin amiq. Min kulli fajjin amiq. Lantaran randahnya. Nah, selain daripada randahnya pulang Baitullah, kadada bacampur pulang bangunannya itu dengan nang subhat, apalagi nang haram. Oleh sebab itu, itu Hijri Ismail tamasuk Baitullah. Buktinya kita tawaf kada bulih lurung situ maantas. Sebab itu termasuk dalam Baitullah. Kanapa jadi kada tuntung bangunannya Baitullah? Karena nang halal ngalih banar wahini dicari. Jadi apabila kita itu hati randah, sesuai jua lawan bahwa kita ini memang kekurangan, kemudian ditambah lagi dengan makanan minuman nang halal, halal dan makan minumnya pulang jangan gancang sampai bapikir pecahan piring, wala tusrifu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan batajalli dengan segala macam. Tuhan batajalli. Nah, pinanya kita nang alim padahal kada. Pinanya kita nang paibadat padahal kada. Pinanya kita nang bakaramat padahal kada. Pinanya kita nang mulia padahal kada. Pinanya kita nang kabul doa padahal kada. Nang mangabulakan nang iyanya. Nah, jadi kesimpulannya, pertama memandang kekurangan diri, nang kedua makan minum halal dan jangan banyak, wala tusrifu. Itu kesimpulannya. Dan itu adalah sunnah dari Allah Ta'ala. Sudah. Wa fi khabarin maqtu'in, man ihtajama yaumas sulasa li sab'a asyarata minas syahri kana lahu dawaan min da'i sanatin. Barang siapa besungu hari Salasa tanggal 17 daripada bulan, artinya tanggal 17 daripada bulan, maksudnya bulan itu bulan Arab, ya kan? Jadi hari Salasa tanggal 17, ya kan? Cari ya kena, apabila hari Salasa tanggal 17, basungu hari nitu, maka itu menjadi menghilangakan penyakit satahunan. Satahunan itu sehat aja, ujar Nabi. Caranya semalam, ada kalau aturannya, 11, 17, 21, itu tuh turihannya tuh nah. Wa amma amruhu sallallahu alaihi wasallam faqad amara ghaira wahidin minas sahabah bit tadawi wa bil himyah. Adapun Nabi menyuruh, yaitu kada saikung sahabat Nabi disuruh sidin baobat. Jadi urusan garing ini sabaharian sudah. Kalu pang wayahini aja, wahini aja, jar banyak banar jar urang garingan, kada, sabaharian jua sudah. Dan Nabi Muhammad menyuruhakan baobat pulang. Ya ka talinga tapi nya kada tapi mendangar, baobat. Ada obatnya, obat tetes. Nah, ditetesi dulu tuh nah tiga tetes. Sehari semalaman tiga kali. Sampai 5 hari 5 malam disenternya di dokter. Oh, sudah pang ne. Tahi talinganya itu bukan hilang, sudah kada barikit lagi. Di talinga kada barikit lagi. Hanyar diambilakannya banyu angat nang ngilu-ngilu kuku, disemprotnya lawan apa? Lawan sontekan itu nah. Uma tahi talinganya nang kakaya jagung keluar. Lalu luntus pendangaran lalu. 90 tahun umur urang babisik mendangar aja. Nah, ini baluman 19 tahun umur sudah tegoh. Dikuciaki urang kada sarik. Kanapa jadi kada sarik? Inya kada mendangar. Napa mun talinganya pampan? Hibak lawan itai. Batahi banar talinga. Menuntut ilmu nih pulang mulai pabila kita disuruh? Mulai balig. Iya kalo? Mulai balig kalo, sarta berakal. Nang disuruh mengaji limbahnya balig berakal sifat 20. Nah, itu nang dikaji. Supaya kita ini lawan Tuhan kada Kada wani. Pabilanya kada wani lawan Tuhan, kada mangarja nang dilarangnya, kada wani maninggalakan nang disuruhnya. Itu pandidikannya urang Islam nang kaitu. Iya kah? Nah, supaya urang nitu artinya tahu di Tuhan, sasudah balig barakal, sebelum balig barakal, umuran nang artinya 4-5 tahun, disuruh dulu balajar nang ngaran Quran itu. Disuruh belajar Quran dulu. Jadi umur 6 tahun sudah khatam Quran. Ya kan? 7 tahun potong. Napa potong? Basumpit. Limbahnya basumpit, lalu membaca dua kalimah syahadat, lalu balajar guru lawan guru sifat 20, wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa bainahuma, dan baharu alam. Kamudian disuruh dilajari batarekat. Si kananak nitu disuruh lajari tarekat. Talqin zikir aja kada lo barangnya. Talqin zikir dulu nang tiga kali bapajam. Sabab itu amalannya urang nang mangaji wujud, yaitu bazikir, itu amalannya. Lamun mangaji wujud, bazikir pangoler. Jadi didikan urang Islam ni mulai balig sudah nang kaya itu, baik laki-laki maupun bini-bini. Limbahnya sudah kena umur 15-an, nang ini 15-an jua dikawinakan, tapi sudah nini alim, nini alim, ya kalo, nini tahu di Tuhan, nini tahu di Tuhan. Lalu nang ini laki kada wani lawan Tuhan, lalu manapakahi bininya. Si bini ngaran takutan lawan Tuhan, kada wani, kada maasi lawan laki. Jadi nang laki, nang bini taat lawan laki karena ada ilmu ketuhanan sudah dikaji. Nang laki ni kada maninggalakan lawan bini, kada maninggalakan apa-apa karena sudah ada ilmu takutan lawan Tuhan. Ini ketinggalan banar sudah kita ini, ketinggalan banar. Mestinya mulai balig nitu, mulai balig baakal nitu, nitu nang dilajarakan dulu aturannya. Nah, supaya kita ini artinya mantap lawan Tuhan tadi, sebelum balig tadi Quran dulu. Jadi kena dalilnya nah di Quran ini, inya sudah bisa membaca Quran. Anak-anaknya sudah bisa membaca Quran. 6 tahun taumur tamat sudah Quran. Bagus sudah bacaan. Mahadang setahun lagi. Bapicik ya nang setahun itu artinya mapasakan pulang huruf-hurufnya, tajwidnya pulang setahun itu. Mahadang-hadang basumpit nih. Banyak basumpit itu nah, hanyar ya membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bujur bacaannya sudah tak? Asyhadu, inya, alla ilaha illallah. Nah, kada nang ilaha illallah. Tak ada. Nah, sabab itu tafkhim lamnya tu mesti gonol. Bagus bacaannya sudah. 7 tahun, nang bini-bininya pang mintu jua, asyhadu an la ilaha illallah. Halus sedikit suara. Suara pang tahalus. Mun kontong tagonol pang sedikit bebinian ta. Nang kaya itu mulai bahari sampai akhir zaman, peraturan ini kada terubah-ubah. Jadi kita ini pendidikan nang asal-asal dulu nang apa? Nah, kita sorang aja tak nang mengetahuinya napa asal didikan diri kita. Kita aja nang mengetahuinya. Di situ kita tahu dosa kita. Lamun pamulaannya didikan menggambar, benyanyi, ya am sudah. Mun didikannya mulai sepak bola, ya am sudah. Mun didikannya mulai 7 tahun itu, oh, apa tali ula ait, gula gahit, rapat magelih, iya am sudah. Jadi istilahnya sekolah itu di awaliyah atau ibtidaiyah itu harus nang ditanamakan awaluddin ma'rifatullah, supaya murid itu naik tahu nih guruku, kada wani inya lawan guru. Lamun inya kada ada takutan lawan Tuhan, lawan gurunya wani. Ujar guru, "Baca, nyawa dulu baca aja." Ujar guru, "Baca, nyawa dulu baca," jar. Guru dinyawainya. Ini mapa? Sagala ngaran guru nah, iya, iya, iya. Sudah nang kaya ini jua takdir. Baca dulu jar guru. Nyawa dulu baca. Inya. Nah, iya. Supaha jar guru. Sutaha. Itu salah, nyawa pang harat, ujar pulang. Menjawab terus. Anak siapa nyawa jar guru? Nyawa pang anak siapa? Ujar. Si Roton jar guru. Si Ronyol jar. Si Mingsang jar guru. Si Nugal jar. Ya. Kada ada ilmu makrifat, kada ada diajarakan lagi halus. Oleh sebab itu, urang nang bisi ilmu makrifat ini wajib fardu kifayah tiap-tiap kampung ada nang bisi, supaya malajari di kampungnya. Apabila di kampung itu kada ada urang nang ahli di sifat 20, sakampungan itu mandapat bala. Karena kada ada nang fardu kifayah. Dan tiap-tiap kampung musti ada nang hafal Quran. Sabab itu fardu kifayah. Munnya kada ada nang hafalnya, badosa sakampungan. Kita pariksa di kampung kita. Jaka urang Pasiangan, jaka urang anu Kampung Karamat, Taluk Selong, Dalam Pagar. Adakah nang hafal Quran di situ? Sampai kapada nang ahli nahu, ahli sorof, ilmu alat itu wajib jua fardu kifayah. Tiap-tiap kampung ada nang ahlinya. Terutama sifat 20 ini sampai mendalam ka makom fana dan baqa harus ada untuk mempertahankan bid'ah-bid'ah dolalah di bidang masalah sifat 20 atau ma'rifat, untuk membasmi jangan sampai masuk ilmu-ilmu nang ketuhanan, ilmu-ilmu nang kebatinan, nang sasat-sasat nitu. Jalannya belajar dulu. Arwah Tunji Haji Ahmad Radi tah, ahli banar sifat 20. Menurunakan lawan anaknya, arwah Guru Ramli. Nah. Arwah Guru Ramli pulang malajarakan di karaton lawan di gedung NU. Nah, nang dibaca Kifayatul Awam, tauhidnya, ya kah, Bajuri fikihnya. Membacaakan pulang, anyak pulang, bulik, bulik pulang. Mun sampai talu kali hadir, bisa maajar sudah ke lain. Artinya mengerti teh sudah masalahnya. Guru Saman pulang saban Sabtu, sifat 20 dilajarakan, rukun iman, lawan babinian. Bacampur lawan amaliyahnya. Pabila kaya ini, nah kaya ini nyawa. Sampai dilajarakan sidin Asmaul Husna. Tuntung 99 Asmaul Husna dilajarakan lawan babinian. Tiap-tiap sebuting asma lawan takhalluknya, artinya cara-caranya. Urang kenal bahwa Tuhan bersifat Allah. Nang kaya apa mun sudah kenal Tuhan tu Allah? Nang kaya ini laku tingkah. Lamun sudah kenal Tuhan itu Rahman, nang kaya apa kita lawan sidin itu? Kaya ini kita. Kenal pulang sidin Rahim, nang kaya apa laku kita? Nang kaya ini. Sampai sabur, sobur kalo. Nang kaya ini baakhlak lawan Tuhan. Nah, sampai hafal babinian pulang hari Sabtu nitu. Kuriak, kuriak, kulalau, kulalau. Mulai nang pukul 10 sampai pukul 12. Kadang-kadang sampai urang bang di masjid Martapura. Nang belajar bubuhan tentara payung. Banyak panas, panasnya. Bah, kada tahu lagi di karaton jadi pasar tu pang. Urang bajual kambang, urang bajual iwak, urang bajual bonel, urang bajual sudahnya, bajual nang baju, bajual tapih, bajual mukena. Sambil mengaji, sambil bajualan. Bajual banyu pulang tu jua. Nah, sambil berokokan mengaji, belajar. Ini sambil minum banyu belajar. Apa? Ini sambil bapander belajar. Apa? Ya Allah. Musim pulang banyu dalam, ya jadi sediakan jukung pulang. Pokon menyewa jukung di Sungai Sipe. Gasan murid-murid ini handak naik ke rumah, sekira bajukung, disewakan. Tuan gurunya nang menyewakan jukung itu. Jauh para murid nang baulah jukung gasan inya. Medai mun mangaramat hidup-hidup. Bulik-bulik malajari wujud katia wujud jua, kidam katia kidam jua. Sian. Wayah ini di karaton ada sunyi sudah. Roh Guru Suman meninggal, Guru Ramli meninggal, Guru Singkat, anu, Sundahlan meninggal, Guru PE meninggal, ya kalo? Ya kah? Haji Abdul Wahab garing, setengah meninggal ngarannya garing. Mbah Supiat Nurai lagi. Alhamdulillah pang, sampai ke kantor nang di muka itu jua nah, manusianya sembahyangan apa itu ini. Urangnya pulang Supian Nur lawan kuitan ni bakti. Umanya abahnya pulang redho lawan inya. Satu keistimewaan sudah itu. Ha? Urangnya pulang termasuk beduit, pemurah pulang. Urangnya pulang mesam aja, rehe aja, kada penyarikan. Han. Mintuhanya pulang anak oleh Guru Haji Saman Yusuf. Jadi bininya cucu oleh Tuan Guru Haji Saman Yusuf. Tuan Guru Haji Saman Yusuf itu tangan kanannya Guru Kasyful Anwar. Nang asal baca khutbah bahasa Melayu nih, nang selain daripada rukunnya tah, rukunnya bahasa Arab. Itu dimaknakan bahasa Melayu. Nang asal membaca itu Guru Haji apa? Saman Yusuf. Nang menyuruh siapa? Guru Haji Kasyful Anwar. Nang manyuruh Tuan Qadhi Haji Muhtar tah jadi qadhi di Barabai. Siapa? Guru Haji Kasyful Anwar. Irang jadi sampai di Barabai tu ada kampung qadhi, Qadhi Haji Muhtar. Bapasan pulang sidin Guru Kasyful Anwar ni lawan julak, babinian mana dilajari, babinian dilajari, babinian dilajari, babinian dilajari. Tapi unda lah madahkan nyawa malajari babinian ni ngalih. Kada anyak-anyak bujur. Ya, masa saban Sabtu, kulalau, kulalau. Nah. Asal kawa basuara aja sidin. Manggigil nah. Datang garing, manggigil, tapi basuara kawa aja, ya maajar aja. Nah. Dikiau urang ke situ kemari, kada hapan. Dibawai urang ke situ kemari, kada hapan. Kanapa? Pabila unda ke situ kemari, ketinggalakan unda palajarannya ni. Banyak ada ilmu nang sasat-sasat, sampai ja ka talinga Guru Hasyim Qadri ta. Lalu Guru Hasyim Qadri lalu mencari ja Qurannya, baca ja hadisnya lalu, cariakan kisahnya lalu, bakuliling aja lalu saban kampungan. Saban kampungan sidin babacaan. Manutup nitu pang, ya nang dalam manaqib sidin ta, artinya mempertahankan ahli sunnah wal jamaah. Dakwah sidin tu siang malam, yaitu mempertahankan supaya masyarakat nang mendangar jangan taumpat lawan nang kada ahli sunnah wal jamaah, itu aja isinya, karingkasannya. Jangan sampai taumpat nang Nur Muhammad Qadim, jangan taumpat nang kaya itu. Sifat tujuh unda ampunnya. Unda ni sifat Tuhan, Allah Ta'ala zat, unda sifatnya. Jangan taumpat-umpat lawan nang sasat-sasat nitu. Nang lain barataan mati, unda aja nang hidup. Diam! Dasar tadiam urang barataan. Baluman lagi mingkuti sesengot. Kada ada ilmu nang handak bajajagauan tu, kada ada. Sebab itu ada sombongnya, ada sombongnya, ada harat, marasa harat, marasa hebat tu ada. Kada ada gitu urang didikan kita, urang didikan takutan nang ada. Kada ada didikan nang cagar bawanian itu, bawanian kada ada. Nah, paling-paling kena tadap dubdam malai min kulli mati ahmati, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kalau terdapat urang mati jadi hantu, kalau ada urang berjalan nang pada bacakan dap dubdam malai min kulli mati ahmati, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Inya gini jadi habu. Atawa handak mati tu nah, kada mencapai aja ke gayung, maka mati nih. Si pamandian dikacaknya, ngaran pamandian bukah telanjang. Datang teh guru tuha teh, bacakan ini jar sidin, tiupakan ke banyu, simburakan aja, inya bagarak lagi ya. Apa bacaannya? Dap dup dam malai min kulli mati ahmati, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, berkat la ilaha illallah. Buyakan iya. Ya urang minta guru, minta banyu jar gasan mengubui nang mati. Apa ada bisi ilmu nang bakas ada untalan itu nah, untalan nang cagar mati jadi. Jadi napa kah tahu? Wahini banyak banar untalan pulang, wahini nang bauntalan-bauntalan tu hati-hatilah. Urang nang bisi anak buah hati-hati kalau pina taumpat-umpat bauntalan anak buah. Kalau pina taumpat-umpat narkoba. Narkoba itu pabilanya tamakan, kadada lagi takutan, wani terus-terusan. Dan pabila disuruh, napa aja mau. Banyak dimakannya narkoba, kadada takutan lagi. Suruhnya misalnya bunuh ayam ini, dasar bunuhnya. Ini narkoba nih. Masuk ke Martapura sudah narkoba ini, kadanya di Banjarmasin aja pang. Masuk sudah. Masuk ke sekolahan SD sudah. Mudahan aja Darussalam selamat. Jangan sampai ada nang termasuk-masuk buhan Darussalam ini. Bangun Jaya mintu jua. Bahari Mangun Jaya, ini Bangun Jaya. Mangun Jaya napa? Sudah handak runtuh sekolahannya hampir. Nah, iya tak, nak beteler-teleran, iya aja sudah wahini, ya Allah. Maka nang memproduknya nitu nang urang kafir nih memproduk lah hara di Surambi Makkah. Surambi Makkah nang nomor 1 yaitu Aceh. Surambi Makkah nomor 2 Martapura. Jadi di Surambi Makkah pertama di situ inya merusak dulu. Di situ dirusaknya. Munnya sudah nang itu rusak, di Martapura ni gampang mananya merusak. Jadi di sana maulah, urang Martapura makannya. Di situ nang memproduk, nang cagar beteler-teleran, sampai ke Martapura, urang Martapura nang beteler-teleran. Nah, jadi maulah anak nyaman aja, di bawah pohon pisang gin mau aja jadi. Tapi menjadiakan anak saling ngalihan, menjaganya nang ngalih banar. Katuju penjalan jua. Siang bejalan, malam bejalan, tapi ada di rumah. Mbah ditelepon di mana? Di rumah, di tanah. Nah, jangan karanakan urang tuha-tuhaan, urang tuha-tuhaan gin wahini lamun kita melihat dalam kitab, zaman ini zaman apa ya? Zaman uzlah, zamannya uzlah sudah kita ini. Banyak tuntungan bacaan kitab ini nah, masing-masing aja di rumah sudah. Banyak tuntung ada acara macam-macam, ada selamatan, sudah bulik bulan rumah aja sudah masing-masing. Tuntung di toko bulik aja sudah masing-masing. Tuntung di pasar batukar bulik aja sudah. Jangan banyak bagaul, sabab isinya bagaul nitu manambahi pander. Di dalam pander nitu kada sunyi daripada menyambati, menyumpai urang. Lamun sarongonan bapander jua, nah, sampai ngarannya sudah. Sampai bujur ngarannya sudah, lamun sarongonan bapander jua, iya sudah. Arwah Guru Saman mauluakan di rumah aja ku sidin. Keluar dari rumah sidin tu cuma ke masjid lawan malam Senayan tu ja. Ada lah lain dari itu keluar sidin? Ham. Sidin tu tuha guru pulang. Aturannya urang karaton tu sudah tahu, ni guru tuha pulang nih. Nang kaya ini tingkah laku sidin, turuti pang. Jangan tapi keluar rumah. Ujar urang bahari tu, baik di rumah jar, guring kah, batahi jua mata jar, ya kalo. Han. Ujar Nabi Isa, lamun kaitu, nyawa baibadat ngarannya aja, lakas guring pulang. Nah. Ham, sampai ka guring tadi lajari niatnya. Sampai ka diri sorang nih katuju nang apa. Kaya itu handak mencari keselamatan. Arwah Guru Sin Ali pulang, ya kalo. Han. Urang mati kanangnya di higa rumah. Unda, jar sidin, mambari duit aja nah sekian. Lawan unda mambaca Quran di rumah kena gasan arwah. Mun malawat kada kawa, sanang aja ke nyawa. Bah, sanang banar ujar ulun, ujar nang kamatian tadi. Jadi sidin tetap hablum minannas tu tetap dilaksanakan. Takziah nitu tetap dilaksanakan sidin. Guru Sin Ali. Ayo. Di Pasiangan andaknya nih. Cukup aja kalau nitu jadi guru di Pasiangan. Artinya urang Pasiangan tu handak menurut. Ha? Nang ini pulang mana nah? Kaluar pada rumah, bah magrib kaluar, bah isya kaluar, ya kah? Bisukan kaluar, ha? Bah tangah hari kaluar, bah asar kaluar, basapeda pulang, kuhul, kuhul sampai batuk, ya kah? Nah, nang dibacakan Quran lawan hadis, badakwah, siapa urangnya? Haji Husin Kadri. Nah, ini kaluar nene situ kamari. Tapi gawian nang kaya itu, imbahnya tuntung bulik ka rumah. Cukup aja nitu jadi guru di Tunggulirang pulang. Mun handak kaluar rumah, kaya itu gawian. Kada ada jua nang kada bapaedah tu, kada ada artinya itu urang. Jadi tiap kampung tu ada samunyaan nang mancontohakan contoh di kampung tu, contoh. Coba kita ni kada ada pang bajauh lawan kubur, ya kalo. Sehari, sehari baparak lawan kubur, dan kubur kita tu kita kada tahu di mana kena, ya kalo. Tahu lagi nih. Dasar nang takutan lawan Tuhan tu pang asalnya teh. Asalnya takutan lawan Tuhan asalnya. Ini sahabat Nabi nah kada sikung nang disuruh sidin baobat nah. Jadi mun garing tu sikat-sikat baobat. Ya kah? Bah, kada apa-apa jar nah batuk ni, batuk anu aja jar, batuk napa? Ha? Pamanis. Kada tahu nang nah, anu, bahu sudah tanaik, napa nitu? Napa mun bahu tanaik nitu? Pamanis jua lagi lah. Ya, nang TBC jua urang. Banyak mulai sudah pina anu lah, baobat aja lah, lakas baobat. Atau sudah tahu aja pabilanya kena kipas, lalu batuk aja, nah, jangan bakipas, jangan baparak kipas, ya kalo. Ha? Ya kalo, pabilanya malapas salimput batuk, pabila basalimput ampih, nah salimput jangan dilapas, obatnya ada aja. Ini sudah tahu aja nang kada tahan dingin tah, ba-AC jua, bakipas pulang, bapacul baju pulang, es pulang dikinum, cucuk banar, dimapa tia, batuknya kada sing bunyian lagi, tinggalnya aja. Itu aja lagi. Maka nang ngaran sehat ini parlu, iya kalo, gasan baibadah mental. Kada nang sehat nang cagar nang handak nang cara urang nang kafir ngitu pang, mun unda sehat kan unda handak baadu bola, kada nang kaya itu pang, ya kalo. Mun unda sehat, unda handak baibadat ngintu kalo. Menyukuri nih. Wabil himyah, khususan Nabi Muhammad itu menyuruh sahabat Nabi itu menjaga papan, nah, papantang. Ya kalo, papantang, urang batukan jangan makan intalu, kacang, rambutan, durian, tiwadak. Ya, jatan itu. Ya kalo, lawan soklat. Iya ja. Lamun batukan soklat dimakan, rambutan dimakan, Durian dihantup, kanas dimakan jua, kacang dipontong aja besangu. Kadada kisah aja nang kehabisannya nang. Ya, iya tak kehabisannya. Ujar dokter, unda kada sanggup lagi. Ada dokter nang pina sepatu sedikit, jar dokter kada ada penyakitnya ini. Napa mun hibak penyakit tu lah, kada ada lalu. Muyaknya maharau tu sudah. Napa mun nang rambutan bisa menjuluk sarongonan. Maka sudah batukan itu lawan mangga. Intalu katuju banar mauntal. Sudah batukan. Madu inum banar. Sudah batukan. Napa ada pada ada kisah lagi. Ya betul pang tadi kehabisannya. Ya, itu aja lagi. Han. Nang lamak-lamak kada kawa ampih, nang lamak-lamak tu nah. Katu pertandangan. Bah, kata urang ngaran sambalnya katuju banar banyak. Sudah tahu aja parut nih penyakitan parut. Katuju banar makan nang lamak-lamak nitu, hobi aja. Ha? Lawan lombok kan apa iya nang ya Allah. Kada sampat ke jamban lagi. Di ranjang pengantin tebera. Di ranjang pengantin tebera. Ya Allah, supan jalan mintuha. Tapuricit ulun baajar, tabalik pulang nyambat tapuricit. Urang tapucirit. Lima apa bah jar ulun ni handak minta pikiran pian musyawarah. Oh, nang sudah tahu aja kan nang sorang dah. Parut kada panahanan makan lombok. Ya kalo? Nah, jangan waluh nang basantan itu. Acannya ni pulang baramania. Pulang gangannya ni pulang gangan waluh, isuknya pulang kada gangan waluh lagi, tiwadak mantah. Mapa tia? Bilang nah, parut hubung-hubung terus. Datang ke dokter, jar dokter ini belah aja sudah. Mun sekali belah dokternya berapa upahnya jar? Ya dokter ya kira-kira 5 juta, butang mau lah jar. Atau mintu nah, munnya baik aja hanyar bayar kena. Atau nang sebutingnya ya nih, urang nih handak alim, kawal urang bungul, maulah alim. Mun sorang nih handak alim, takawal urang bungul, maulah. Ha? Ha? Kada mau. Di mana inya dapat pokolah ilmu? Kawannya lain. Ya urang Hadramaut menjaga dirinya dan anak buahnya dua aja. Pertama kawal dijaga, nang kedua makanan. Makanan jangan haram, jangan subhat, kakawalan nang manfaat, itu aja dua nang jadinya. Jadi di Hadramaut tu, ya Allah, babiniannya tah jadi bakakaramat aja berataan, apalagi lalakian. Kiai Haji Muhammad Haji Abdullah bin Nuh nang di Bogor nih. Termasuk pejuang pang sidin itu. Nang bisi manu, bisi pesantren Al Ihya nih. Itu bemimpi lawan Nabi berapa puluh kali nitu bemimpi lawan Nabi. Menurut mimpi sidin Nabi itu, Nabi menginformasikan ke ini, ke ini, ke ini. Jadi murid Nabi ya ngarannya nang kaya itu. Di mana bakasnya mengaji? Di Hadramaut jua. Habib Muhsin, Habib Muhsin kita nih nah, Habib Muhsin kita nah. Ini kan bagus banar di sini ada nang manuhai tah. Asalnya kan bahari Habib Jen manuhai, ya kalo lah, meninggal Habib Jen, Habib Ali nang manuhai, meninggal Habib Ali, sekalinya Habib Musin pulang lah, ya kalo lah. Wayah kadada Habib Musin, Habib Abdul Rahman batungguan aja, barakbar sini manuhaiakan lah. Manuhaiakan di majelis dah ada ya itu. Habib Musin ni handak sekolah ka Hadramaut. Jadi ujar marina sidin, marina sidin ni Habib Alwi nang di Bogor nih, Al Haddad. Unda ni urang mana? Apian ni artinya urang Hadramaut. Kanapa jadi unda disuruh ke Indonesia, kanapa? Iya, cagar malajari nyawa sini. Jadi nyawa kalau ke sana itu percuma. Unda nih sebagai guru nyawa mendatangi sudah lawan nyawa, apalagi bapanya kemari lagi. Lalu mengaji lawan Habib Alwi, mulai abatasa mengaji paribasanya sampai menjadi katib tukang tulis. Nah, apabila urang minta jimat, wapak nang tukang tulis ini. Musim ini. Ya, nang lalu kada sampai kalau kan mau mengaji ke bah. Kan handak mengaji lawan abah pulang, ujar abah. Nyawa mengaji lawan kami nyawa aja. Nah, padahal abahnya kutub jua, Arab jua. Nah, suruh di situ aja, malulu di situ aja. Jadi anu terutama tadilah sahabat Nabi itu disuruh Nabi itu bapapantang. Jadi papantangnya ini nah ya lah papantangnya. Nah, model misalnya aku nih misalnya napa papantangku, yaitu jangan sampai uyuh. Artinya banyak-banyak istirahat, banyak-banyak baranai. Nah, iya kaitu tak. Nah, itu maka dasar pabila-bilanya kauyuhan, anu aja sudah, sudah berkisah lagi. Bilanya banyak baranai itu nyaman. Lawan kada kawa sekali melihat, kada kawa mendangar nang kada nyaman. Nang kada nyaman tah melihat kada kawa, mendangar kada kawa. Lo kada mau guring aja. Nah, jadi papantangnya itu cerita. Kada boleh melihat yang kada nyaman, kada boleh mendangar yang kada nyaman. Lawan kada boleh uyuh. Wabil himyah artinya menjaga papantang. Wa qata'a li Sa'd ibn Mu'adz irqan ay qasadahu wa kawa As'ada ibn Zurarata wa qala li Aliyin. Jadi qata'a maknanya artinya menatak, ya kan? Akan apa irqan, jar kita ada napa? Urat, ya kan? Ay qasadahu, napa qasadata? Ha? Adanya pang tusuk jarum. Tusuk jarum. Itu matan bahari tusuk jarum ini. Wa kawa, napa kawa? Mun kawa bahasa kita talah. Kawa tadi pang. Ini kawa tu maknanya napa? Anu menyiar. Rasulullah akan As'ad bin Zurarah wa qala li Ali radhiyallahu anhu wa kana ramdal ain la taqul min hadza yani ar-rutaba, yani ar-rutaba. Nah, Sayyidina Ali sakit mata, ujar Nabi, papantangnya jangan makan kurma. Han, ada sahabat nang loco, inya sakit mata makan kurma. Ujar Nabi, ikam sakit mata makan kurma lah, separuh aja pun jar, sepanggal aja pun jar. Nabi berdiam aja, sudah berdiam aja Nabi. Artinya dasar papantangnya sepanggal kada dapat. Kalau orang sakit mata ni napa? Kurma, nah. Imbah itu lalu Nabi pulang handak diserangnya orang kafir, ya nih, orang Islam nih handak diserang orang kafir. Nabi Muhammad nih haur maajar, lalu orang lain disuruh beperang. Lalu Nabi berucap, "Isuk aku menyerahkan panji-panji peperangan kepada seseorang nang kasih lawan Allah dan Rasul, dan Allah dan Rasul kasih lawan inya." Pahamlah? Isuk aku handak menyerahkan bendera perang. Siapa nang memingkut bendera tu jadi panglima perang ta. Lawan urang nang dikasihi Allah dan Rasul, dan inya kasih lawan Allah dan Rasul. Napa ada Khalid bin Walid, Usamah bin Zaid nang harat-harat nih jadi panglima perang nih, hadir besungsung. Cuk komplit berataan sudah, Nabi bediam aja. Sekali bersuara, "Aina Ali bin Abi Thalib?" Ali bin Abi Thalib mana? Kada ada datang. Cari iya, lalu dihabarakan. Inya pun matanya kada melihat. Sakit mata, matanya kada melihat. Ujar Nabi, "Kiau kemari." Datang Sayyidina Ali, diserahakan lawan Sayyidina Ali. Nang memegangnya itu Sayyidina Ali. Padahal mata kada melihat. Bah, napa hasilnya? Menang. Peperangan menang. Kenapa? Karena peperangan ini nang penting taktik. Artinya utak ini nah. Utaknya nang iya. Ya kalau namun Ini pepantang tadi orang sakit mata jangan makan kurma. Wa kul min hadza fa innahu awfaq laka. Wa kul min hadza fa innahu awfaq laka, yakni silqan. Makan nang ini aja nah, ini nang cucuk lawan nyawa. Nang apa? Silqan. Silqan itu nama bagi satu tumbuh-tumbuhan. Mintu aja anunya, labitannya. Kada tahu jua napakah. Nama satu tumbuh-tumbuhan. Nah, qad tubikha bidaqiqi sa'ir, sungguhnya sudah ditumbuk-tumbuk lawan gandum. Nah, itu aja yang dimakan, jar Nabi, jangan kurma. Qala li Suhaib wa qad ra'ahu ya'kulu tamar wa huwa waji'ul ain, ta'kulu tamran wa anta armad. Nah, Suhaib makan apa? Kurma. Padahal sakit mata, ujar Nabi, nyawa makankah kurma? Maka sakit mata. Inni akulu minal janibil akhar, ulun makan sebelah aja, jar. Iya, tadi tadahulu kisahnya lah. Sebelum bacaannya itu dudi. Iya, Suhaib ngarannya. Sahabat ja nang loco kalo ni nih. Sangkannya kalo nang kada boleh itu sebuku. Fatabassama, no, senyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beh, Rasulullah tu kalau nya senyum kada tahu lagi ya. Wa idza tabassama tabassama an mithli habbil ghamam. Iya bana awan nang mulai membuka tah, keluar cahaya. Nah, senyumnya. Ujar urang wahini, senyum bibir seksi. Ujar urang wahini. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan hati kita dan zahir kita, dan mudah-mudahan tetap di dalam ibadat, mati dalam syahadat. Mudahan tetap dalam ibadat, mati di dalam syahadat, tetap dalam ibadat, mati bersyahadat. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا والمسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.